Mwaswera bwanji amalawi anzanga, tikulandireni pano pa Yawo National. Tangofika ndi breaking news, nkhani imene yachitika ndithu ma hours osachepera ma hours atatu apitawa, konkuja ku police station kapena kuti ku likulu la polisi la pamakanjira eya pampiripiri titero eti chabwino. Monga mukudziwa Malawi kuti kumeneku kuli vuto kapena kuti kuli mavuto, anthu akumakanjira ali ndi mavuto kwambiri amene anthu aku Mozambiki amawotchera nyumba zija timati zilindo zija kuti kamayembekeza chimanga komanso anthu aku Mozambiki sakufuna amalawi kuti azilima kumeneko, koma anthu aku Mozambiki mabizinesi ambirimbiri ali m'Malawi, ali ndi mashopu pampiripiri, komanso anthu ena apampiripiri anthu aku Malawi ndi amene akupanga nawo connect business. Komatu lero zaululika, monga mukudziwa Malawi dzanali tinafika ndi nkhani imene tinakuwuzani kunena kuti galimotoyi ikuyembekeza ndithu IMRA. Ndiye lero IMRA anabwera kuchoka kuzomba, anafika ndithu kumpiripiri kumenenso amakanjiranso mfumu amakanjira atiye analinso komweko choncho. Zinali zinthu zomvetsa chisoni, zaululika tsopano kuti makanjira ndi amene akupangisa akulimbikisa ku anthu akuchechedwa chimangacha, anthu aku Mozambiki amene akumadalira kumatukana aku Malawi aja. Zonse zimene zikuchitika kumalowesa magalimoto, nkhanicha ndi amakanjira amapanga connect ndi apolisi amene ali pa makanjira, amene ali pampiripiri. Apolisi amenewo amapanga connect kwambiri ndi amfumu amakanjira. Nkhani ndiyonena kuti atabwera akuzomba, zapezeka kuti akuzombawa anazayankhula ndi anthu amenewa kwauza kuti chimene chikufunika nchakuti apite ku Liwonde kumeneko ndithu akapange chani, akalipire zochitika. Komano zomvetsa chisoni amakanjira anayimira anthu amenewatu anayimira kwauza kuti akuti anthuwa ndi aku Malawi. Guys, inu number plate ya ku Malawi alipo amene samayidziwa, komanso amene anayigwira galimoto ndi chani. Amfumu amakanjira zikuonesa kuti ndithu anthu aku makanjira nangati mukufuna zinthu zanu ziyende, amfumu amakanjira kungowadula mutu. Munthu amene chokungondula mutu chifukwa anthu aku makanjira mukuvutika kwambiri. Amakanjira akupanga ngati ayawo onse kapena anthu aku makanjira onse ndi zisilu kamba ka mfumu amakanjira. Amakanjira mapulani anu tawamva kuti mukupita ku Liwonde, mukufuna mutengane ndi munthu amene ali mwini wa galimoto, popeza kuti IMRA awayitana kuti amene wapite kumeneku akazilongosole. Komanso zonse zimene ndithu mayankhula amfumu amakanjira ife tazimva ndiponso tikudziwa mapulani anu. Ndiyeni mafuna ndingokuchenjezani ngamba tukamba kwa chenjeza kapena kwa azada chemakanjira kuti yakusakutenda chemakanjira vandu ayimanyi vandu akumakanjira ali wakutumbira. Ndiponso mukapita kumeneko ku Liwondeku mudziwe kuti musakabwere mukakhale kongo chifukwa anthu apanga mademo mpaka pakhomo pano. Anthu akantumbwaza si munthu aku Malawi. Mwandivesa, galimoto imene agwira chili number plate ya ku Mozambiki. Inu choti iniyo mupita nawo ku Liwonde mukayimira anthu amene mukayankhulire kuti anthu onda aku Malawi chifukwa chani. Boma atu limene la makanjira, koma atu pena pake mukamapanga zinthu chimbulimbuli, muzamapanga chinthu chimbulimbuli kaya mutu wa munazungulira, muzipanga zinthu za nzeru. Inu nkhani imene galimoto yagona ku polisi ko 2 days yosei, apolisi ali ndi malamulo amo, dziwa za malamulo. Inu ngati mfumu malamulo simumadziwa ena aliwonse apolisi. Munthu akangolowa mdziko katundu amawombola, ngakhale Malawi ngakhale wakuti. Ndiye IMRA ntchito yawo ndikuti awombolese katundu. Ndiye inu tindalama timene akupanga ndi promise 3 million imene akufuna kukupatsani kuti mugawane ndi apolisi. Apolisi muona kukankhani inu afuna kumangiseni. Ndiye ife tikukuchenjezani amakanjira kuti musapite ku Liwonde, sizikukuzani za customer. Kumene kotu kutheka kuti simungabwerereko. Komanso mukabwerera mudziwe kuti anthu aku makanjira nkhani ayimva. Apolisi amene makambirana nawo ndi anthu onse amene makambirana nawo ku mpiripiri polisi. Anthu tungani ja awauza anthu kuti inu mukupita ku Liwonde, mukanapita ku Liwonde komawa koma mwayimika ulendo okamba konena kuti kukubwera atu IMCP nsonkhano kumeneko. Ndiye tikufuna tikuwuzeni kunena kuti nkhani ya nsonkhano ndibwera nayo update mawa bwino kuti anthu tawuze kuti chikuchitika tichani ku makanjira IMCP. Chabwino ndiye nkhani imene tabwera nayo pano ndi breaking news imene ikunena kuti zaululika tsopano kuti akina mtumbwaza anthu aja ku Mozambiki aja amapanga matama aja. Anthu aja amadzera mwa mfumu amakanjira. Akina Ibula aja amapanga zonse zosalongosoka ndi anthu aku Mozambiki aja. Chinyengo chako chimakhala kwa makanjira. Ndiye inu aku makanjira zitengera inuyo anthu aku makanjira poti ndinu zisilu, poti ndinu anthu osamva, osamachira amakanjira. Amakanjira sangasinthe
ngakhale zimene amayankhuladzana zija mwakuti ndi zabodza zimene zijazo. Amakanjira ndi munthu wadyera, anthu ako makanjira muvutika muva mbebeka mpaka mfumu yanu. Atiye amakanjira ndi munthu osamva, ndi gulu gunyinda amene ali chimodzimodzi ndi achina chakwera. Nkhani imene timafuna tikupatseni pano ndionena kuti zadziwika tsopano tikuyankhula pano. Amakanjira akhala ndi ulendo opita ku Liwonde, akuti kwawaperekeza anthu awawa amene anu akagani motowa kuti akayankhulire kumeneko kuti anthu wanda ku Malawi. Koma kumachitika kuti anthuwa gari moto ndi namba kuite ku Mozambique, anthu osonda ku Mozambique, anthu akumakanjira kwa dziwa bwinobwino. Tayamikira ye MRA aku Liwonde anayimba foni anauza amakanjira kwa akana kwauza kuti iyayi anthu onanga tali ku Mozambique ngakhala anthu onanga atakhala ku Malawi mmene inu amakanjira mukulankhulira, koma ano ngakhala ali Malawi timamulipisa custom. Ndiye tikudziwa kuti amakanjira mwagwanayo, koma mukapita kumeneko mudziwa kuti anthu akumakanjira adziwa chilichonse. Ifo nkhani imene sikukhuzani inu atiye. Inu atiye mmalo muti muzima ndi anthu inu mmalo muti muzima ndi anthu zoona amatiye. Kodi inu mnyamata amene yuyu kantumbwazayu mmesa ndi amene amapasa anthu ku Mozambique ndalama kuagulira chamba ndi kuagulira mowa ndi kumauza anthu kuti azikaotcha zilindo zetimati zilindo zolimbikitsa chimanga. Mmesa kantumbwaza ndi amene amapanga zimene zina amakanjira zimene mukudzidziwa. Nanga kantumbwaza mukulola bwanji kuti azibwera ku Mozambique? Ndi chifukwa chiyani inu amakanjira mukupanga zinthu za nonsense ngati zimene zizi? Why amakanjira mukupanga zinthu zopanda nzeru? Anthu anu akuvutika dela amakanjira kusowa polima. Inu simukayimira anthu anu. Inu akanantumbwasa mmesa ndi amene amapasa anthu ndalama ndi kuagulira nyamata chamba ndi kuagulira mowa kuti azamenya anthu aku Malawi akapita kwakoda chimanga, akapita kwagula zina za ku Mozambique. Mmesa ntumbwasa ndi amene amapanga. Tikulankhula pano lero munthu wamenyedwa kumene kuchako antumbwasa ni munthu atuma anthu kumene kuchako kuti amenye munthu wa ku Mozambique mpaka kumulanda ndalama amapita kwakoda chimanga. Inu zimene zimapanga amapanga amakanjira mukudziwa zimene zozo. Ndiponso anthu akukuuzani kodi inu amfumu amakanjira vuto lanu ndi chani? Komanso anthu akumakanjira mukamasanga mafumu musamasange anthu ozungulira mitu akuluakulu zina zitu ndi zachina chakwerazi. Anthu odyera anthu atiwo okwakoda tiyi kumasankha ufumu muziwo muzakhala mukupha onse. Ndi anthu akumakanjira pali njira ziwiri zoti muthane ndi mavuto. Wani amakanjira kungompeza basi kungonsowesa chidule kungwasowesa atiye amakanjira apo iyayi inuyo mupange mademo mpito kwa amakanjira pakufunika zamalire. Amakanjira sangalongosoka chilichonse from 2014 mpaka panopo 2019 mpaka panopo chitipo chimene kulongosoka palibe zimene zingalongosoke. Amakanjira pakati manaba ndalama za anthu kuthawira kuzomba. Amakanjira ndi akuba. Ife timakamba masokosi meza zokuti njoka ndi njoka singasinthe. Musamatenga anyamata ogona maucheni mabuliji kumatenga anyamata makapasa maufumu. Kodi maufumu kumene kuwatha kumtundu kuliba anthu omapasa mafumu. Zoona nanga inu asabutie kapena inu mafumu ang'ono mukaona mtsogoleri wanu akupanga za uchisiru ngati zimenezi inu mukutipo bwanji? Zoona amakanjira muchoke inu kumakanjira kupita ku Liwonde kumperekeza munthu wa ku Mozambique mukamuyimire kuti munthu ndi wa ku Malawi. Munthu yogade munthu namba kuitidia ku Mozambique munthu wanu kugwena amakanjira zoona. Koma zina zitundu kapaka umbuli. That's why ife anthu amitundu ina amatutukana kuti ife ndi anthu ogona achiyaofe. Inu zoona nkhani yabwinobwino ngati imene ayo Malawi amafuna ngakhala uli Malawi amafuna katundu awombole. Inu chimene mupita kumene ndi chani? Chitaja uli wache makanja kuti wandu kapekita vantu ku Mozambique no kwatendera ngasa Malawi akwajuchira ili ndo ku Mozambique akoma kokola kumalira kwa bato kwere akwatimba ga vantu ku Mozambique anantupata wana kutendagera anantupata wache makanja lelo bajimi na jana kuma nono kuli wanda kawekita na magambo jamanje lezien anache makanja pangalo paka putenga autenga wa ungo wekita nchi yao autumiza kuchia makanjila autumize kuchia makanja watache makanja kuti akutenda wantu kwa dandaula na ambushila ambo ngakuthala mulira gayo wele mpelaga mojo nkulungu akaka mukitaga bantu akulaga ku Mozambique batopwera maliraga manyi ga 1920 angamanyi wenu akajima ngakusogonwanya champala na mbuyi silu sudupe kumakanjira kwetapa ne mwenye chisilu IMP na abakwikade kwero kali aba ya kulemba ya kwikade ne musipa to kunjira musipi nyanja no makina kwa nyala ya uchiziro waje manje ndikandi kubwera ndinkani imene imabwiro bwino mako pasani breaking news imene kunena kuti zaululika sopano amakanjira akuti iwo akupita ku Liwonde kwaperekeza anthu aku Mozambique akuti akapanga defend akuti amene osaka ku Mozambique anthu onda ku Malawi. Koma ife ngati ino akabakanjira timazowa kuti nantombwaza ndo ku Mozambique ndiponso aliyesa kudziwa number plate iliyonse ngakhale flag ikuoneka kuti flag ni ya Mozambique ndese tikudziwa kuti amakanjira munthu waumayenda bwanji kapena ali pati. Nkhani ndimanga kupasana ndikukuuzana Malawi kwena kuti konse mudziwa kuti ine ngati brother Salo ndimangoswa palipo sinimapanga mantha. Amakanjira musiye za nonsense. Amakanjira aleche yapa usiru ya kutendayo vantu akumakanjira akulaga pano kuzo kulima lecha kachino kwanazala kumakanjira ndanda kuti atopola ndi ku Mozambique ano akutere chinyere ngani
wagambe kutamandwira kulimbana ni into yangati masengo nambo tukunjira ni ntwe iliyonse nyinji ni ntwe tichapwetekazi tachita idwe ndi yanga imanya wanga ikwako zagena magamboko waja akajuba ndo ndakalimbe ndo ku Mozambique ku Malawi kutakalimbe ku Mozambique boma kulimba najo nambo wabasi kuti koza kutukira sugar tiyapwetekazi tayankhula choncho wakumva wamva osamva kale choncho. Breaking news imetango ibwe nayo masulo ano kunena kuti amfumu amakanjira zaululika sopano kuti anthu aja amatumidwa ndi amakanjira mapasa ziphuphu komanso apolisi amakhala akambirana ndi amakanjirawo kuti apite kumeneku ndithu ka 3 million fuka ndalama inayambira pa 2.5 million apolisi anayikana inafika mpaka pa 3 million tikuyankhula pano ngati ya 3 million ndiye tikunena kuti anthu watu ayimwalaya wakakamila kuti apite kuliwonde mpaka kaombole ndi apita kuliwonde kucha koma kuti amakanjira akupita nawo kuliwondeko akutuka ayimira anthu amenewo ndi amene mmamvana ndi amakanjira kandi abale wano kandi ankolo wano kandi achimwauzo kuti asapite azangonyula mtembo waweni anthu kumakanjira ndi wokwiya ndi khadwe kuchitika chifukwa sizoona kuti anthu aku Mozambique azituluka ndi magari mutazigulisa katundu pomwe anthu aku Mozambique ku Malawi akanisa kulima anthu aku Mozambique akwachichira chimanga chawo ku Malawi ndizoona zimene zonse koma mfumu yabwinobwino munthu wamkulukulu ndevu zili peyapeya basi kupaka wangazimeza kodi ufumu wana kupasani foja anthu aku makanjira muchenjere anthu aku makanjira musamale kwambiri ndiponso mafumu nonse aku makanjira uthenga wa atumizeni abale anu mukaupeza patawo pata uthenga wa atumize benyo mwenye wali jonzo ku makanjira kuti ku makanjira nako kuonazo katatu mwenye makanjira mwenye wala bangali lunda mwenye wala banga konda bandu mwenye wala sugar mwenye wala kusungurira ntwe wotuza amako bekita kutemanya kutuzola take it or leave it audio atumize makanjira tanga okubandika nanga ngachiwana chiwawo ajipikane kuti wotu president ndamiro siawo sianga asaka bantu ku makanjira kusaka baza ka sugar niko ajimira gantu ku Mozambique potaka pa Gambia na mpondo ku Malaya kulaga kwa baza na mwenye makatama masengoshi utenga wanga ndo umenewo matulano tikomana somawa pamene bwendi kuso full maximum pamene ndizaswe zeni zija timango pasani breaking news Amalawi mugone usiku wabwino mpaka mawa pamene tibwereso ndi nkhani zina zochulukirapo ine ndine brother Salo nambala yanga sinimabisa ndi 0717829150 ondifuna kundimbira pa nambala imene WhatsApp and call 0717829150 we sick and tired enough is enough tikuvutika ndi president komanso mafumu mutivutise ma MP mutivutise Amalawi tithawira kuti anthu aku makanjira wake up dzukani atozi paminago aku makanjira atozi imbonongo yoku makanjira chema makanjira akajenja nje paisiro chema kanjira kwa asumizija manja wapita ku Saudi kujira nzera achakola unu chema kanjira chisiro wapita kwa jambo zokola mbiyasa sedinsauli kwa chema kanjira ajigele mbiyasa bantu wa ku Mozambique kutaka dime mwacho zokola chema kanjira zonla kwa jima zonla ku Mozambique ana makanjira wa bani chema kanjira